Ырыа тоҕо үөскүүрүй? Дьон сүрэҕэр тапталы, дуолан дохсун санааны, дьолу, күнү, чаҕылы, кымыс курдук кутаары, ырыа үөскүүр ылланаары. Үтүө киэһэннэн Сахабыт сирин күндү көрөөччүлэрэ уонна Тэтим саха радиотын истээччилэрэ. Бүгүн өрөбүл күн буолла, киэһэ 7 чаас, Үрдэл национальнай музыкальнай биэрии бүгүҥҥү таһаарыытын эһиэхэ анаан бэлэх уунарыттан эһигинниин бииргэ буолуоҕум мин ытааччы Гея Буртахова. Дьэ, бүгүн интириэһиргээн аҕай олорор буолуохтааххыт, ханнык ырыалар, ханнык артыыстар бүгүн кэлэн ыалдьыттыылларый уонна ыллыылларый диэн биһиэхэ сурук бөҕөтө кэлэр, дьэ бу ырыаһыты көрүөхпүтүн баҕарабыт, бу ырыаны сөбүлүүбүт диэн дьэ элбэхтэ суруйаҕыт, онон дьэ Бүгүн бүгүҥҥү биэриигэ эһиги сөбүлүүр ырыаһыттаргытын хайаан даҕаны көрөн билэр уонна ырыаларын тэҥҥэ ыллаһар буолуохтааххыт. Үрдэл туһунан кэпсиир буоллаххытына, дьон үгүстэ ыйыталлар. Кэнсиэрдэ хаһан буоларый дииллэр. Кэнсиэрдэ күндү доҕоттор, кэнсиэрэ эһиги билэргит курдук хаһан да уларыйбат, тохсунньу төрдүс күнүгэр буолар. Маныаха буллаҕына бу ырыаһыттарбыт бары баар буолаллар. Көрөөччү биһирэбилэ уонна биллэрин курдук Саха национальнай көдөрүһүннэр компания анал бириэмийэтин ылыахтара уонна бу ырыыга эмиэ арыый ураты буолар. Ол курдук биһиги Сахабыт сиригэр бу бастыҥ нүөмэрдэри биһиги артыыстарбыт көрдөрөллөрүн курдук саамай үчүгэй нүөмэрдээх артыыска эмиэ туспа бириис баар буолуоҕа. Ону барытын эһиги тохсунньу төрдүс күнүгэр билиэххит. Сөп оттон билигин биһиги коллегабыт Максим Березин дьэ ханнык ырыаһыкка тиийэр эбитий уонна ыҥырыы суругу туттарарый? Ону билигин көрүөххэ. Дьөрө күндү көрөөччүлэр, билим буоллаҕына эмиэ дьэ олох үчүгэй баайдык ырыалары ыллыыр эдэр ырыа кэллибит, дьиэтин таһыгар үлэ бөҕөтө эбит. Здорово, Слава! Хайа Хаҥа хаар түһэн дьэ, хаар күрдэһэ Хаар күрдэһэ Аха. Тэһэрэбит буолуохтааххын, онон үҥкүүлэ эйиэхэ хурук кэллэ. Оо! Ана ханнык күлүүбүн диэбит. Ини Онон бастан да. буоллаҕына эйин эҕэрдэлиибит. Үрдэл икки тыһыынча үрбэтет, саха бастыҥ ырыатын бириэмэтэ киирбиккинэй! Онно. Хана. Онон. Тохсунньу төрдүс күнүгэр. Оннук. Киир киир. Кэлдьик кэллэ буолаах. Үрдэл. Үрдэл эҕэрдэлии турабыт. Чэ. Махтал. Туй. Ити курдук көрөөт даҕаны билбит буолуохтааххыт, эһиги күндү көрөөччүлэр уонна истээччилэр сөбүлүүр ырыаһыккыт Святослав Эверестов быйылгы үрдэлгэ киирдэ. Онон эҕэрдэлиибит уонна Святославы бу биһиги мааны студиябытыгар ыҥырабыт. Святослав илиигинэн дьэ дорооболоһо дорооболоһоҕун киирэн кэлэҕин. Эҕэрдэлиибит Святослав, эн бу баара хуоҕа бу үрдэлгэ хэптэ быйыл 24 ырыа киирэр. Ор ырыалар ахсааннарыгар эн ырыаҥ киирбит. Ота ханнык ырыата киирбит эбит диир буоллаххытына, Ама мин диэн ырыата үрдэлгэ киирдэ. Сиэйэ уола айылыатта дьырылыат тыллара, Михаил Алексеев Мичиллей мелодията, Алексей Батюшкин аранжировката, Дуораан Рекорд студия устуута уонна оҥоруута. Дьэрэ, хаар күддьаһдьыбыккын эбит эйиэхэ бу ыҥырыы хуругу туттардар төһө соһуйдуҥ? Соһуйан ба. Аха. Туохха кэллилэр дии санаатыҥ? Хадыр хэрэйбитиҥ ду чиэһинэ? Хо, холор студияга Максим бастаан мэлдьитин дьабылаа. Аа, ону биле кэллэ, көннөр кэллэ. Кэллэ. Олортон миэхэ тиийэн көбүтэр баар дыраабылаах көбүтэ дуу, туохту көбүтэ тэһин хадара хин туох мын киһи кара эрэл бар була. Онно хадара киһи Микрофоҥун таарыйма. Аха. Аны киһи эрэл бар улиһин долгуйар. Онно киһи онтон уже конверт таабытыр уу диэн хандар киһи долгуйа долгуйа аа үөрэр ба. Аха. Ити хаһыс үрдэлиҥ буолла эйиэхэ? Үһүс. Үһүс үрдэлиҥ. Туох барыта үстээх диэн Туох да? барыта үстээх диэн. Сөп. Дьоттон салгыы эмиэ күндү көрөөччүлэрбит интириэһиргээн олорор буолуохтааххыт. Билигин дьэ ханнык ырыа киирдэ диэн. Онон билигин биһиги эмиэ тылы Максимҥа биэрэбит. Дьэрэ, биһиги геокультурнай сайдыы Институтугар кэллибит, манна дьэ эстрадабыт эмиэ биир наһаа үчүгэй куолаһа, уоннаттан мелодист Инна Донская бар! Привет! Кай үлэ хамнас баҕадана? Хат була кэллиҥ. Дьэ билэбит, эрканна үлэлииргин инде. Да? Вай! Дьэ үлэ хамнаахпыт, хэрийбитим буола, ол курдук Үрдэл 2000 үрбэтиэккэ киирбиккинэн эҕэрдэ! Ты что, да? Үтүгэ почтальон пескине я ургаалла. Да? А ты шүкэйиэн наша де. Тутаттан Вай! Тугу ааһар буллаххына билигин тутатынан киирэн. Оҕото ханна? А то уже хүлбүтү түрэ киирэ алан. Да? Ага, онно финалга. Вай, вай, значит, көрүн. Эҕэрдэлиибит. Спасибо. Ситиһини оҕарабыт, өссө элбэх кыайыылар буолабыт. Онно өрөбүлгэ, эфиргэ күүтэбит. Көрсүөххэ диэри, махтал олохтун. Үрдэргэ барбын. Бүгүҥҥү түһүмэхпит дьэ иккис кыттааччытын үөрэ көтөн ырабыт, эһиги номнуо көрөн сөбүлээбит буолуохтааххыт. Идна Донская Даяна баһаалыста биһиги студиябытыгар киирэр. Эйигин эҕэрдэлиибит, баһаалыста киирэҥҥит, киирэҥҥин олор. Онтон ырыа туһунан кэпсиир буоллахха, аһаанньа киирэҥҥин олор. Инна Донская Даяна өбүгэ хомуһа диэн ааттаах ырыата киирдэ. Харыйалаах уолатыллара, Инна Донская Даяна мелодията, Лев Васильев аранжировката уонна оҥоруута. Инна игин эмиэ эҕэрдэлиибин, үрдэлгэ киирбиккин оттон эн аатыҥ биһиги үрдэлбитигэр элбэхтэ ааттанар. Оҕотун бэйэҥ хэрэйэр буолуохтааххын. Инна Донская тыллара уонна мелодията диэн дьэ элбэхтэ ырыалары истэбит. Оттон бу сырыыга кини бэйэтэ дьыллаан үрдэлгэ киирдэ. Эн хаһыс үрдэлгиний? Просто эрдэ кытта сылдьыбытым. Аха, ылбатаҕын. Хоох, меха туох статуэткам да, грамотам да хоох. Оччо быһырыыга дьэ ылаҕын. Бу ата эн сүрбэ түөт ырыаҕа киирдиҥ. Аны туран ити дьоһуннаах баатырилтаах үлэ илгирэбиккин дии идэҥ туһунан баһаалыста кэпсээрэ. Мин идэм буллаана бэйэм ведущий методистпын. Аха, бу бүтүн республикабыт үрдүтүнэн оҕо искусство сайдыытын хайып оскуолаларын Ону хонтуруоллуубут, отчуот тутабыт, оннуттан бэйэбит программалары оҥороммут оҕолору үөрэтэр туттары оҥоробут. Тух детские школы искусств диэн короче. Аха. Уонна ол быыһыгар эмиэ айар туохтаах буоллаа дии ырыаларгын айан иһэҕин. Аха, иллэҥ кэммэр олорон айабын. Аха. Сөп. Дьэ ити курдук оттон биһиги иккис кыттааччыбытын билиһиннэрдибит. Билигин биһиги Үһүс кыттааччы кимий диэн дэ истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит өрөйөн, чөрөйөн олорор буолуохтааххыт. Билигин дьэ Максим кимиэхэ тиийэр эбитий? Дьэрэ, манна Атриум студия кэллибит. Маннаттан биир саамай билэр ырыаппыт Киджа Софото студиярыммыт. Дьэрэ, Эрэйбитин буола кирдэ. Ол курдук эмиэ быйыл үрдэлгэ ол киһи скиджа биһиэхэ кыайыылаах Саха бастыҥыратыгар эйигин киирбиккинэн өссө биирдигибиккинэ эҕэрдэлиибэй! Махтал! Махтал! Кирдя наша сонна ол курдук продюсер аатын сүгэн дьэ бу оҕолорун бэлэмниир. Дьэ. Үрдэл! Бастыҥ ырыатын бириэмэтигэр киирбиккинэн ити истиҥ эҕэрдэ диэтэ. Олус үчүгэй ити курдук отон Киджа биһиги бүгүҥҥү студиябыт эмиэ дьэ бүгүҥҥү күннээҕи кыттыылааҕа Киджаҕа таһынан биэриэххэйиҥ ити курдук оттон көрдүгүт Тифоновайыгар элбэх да элбэх оҕолор тураллар эмиэ бэйэтин курдук хара ачыкылаах туруну таһыныы бөҕөлөрө Киджа игин эҕэрдэлиибин Аха. Бу туохтаах киирдигини диплом. Бу диплому. Диплом, настоящий диплом утверждается, что Субудай Айы Арчылан Дьулустаан уола Киджа Игорь Матвиенко бу тугуй? Бу Үөрэммитиҥ. Бу продюсер Аны көрдөрүөх хара. Продюсер үөрэҕин бүтэрдим. Күндү доҕоттор Игорь Матвиенко үөрэнним. Били үөрэхпин бүтэрдим диэн. Дьэ кэллим бу. тутан турабын. Аха, уонна бэйэҥ ити туох бэйэм билигин буоллаана бэйэм продюсерскай центр арынным, оннуттан бу ол онно оҕолору эдэр ыччаты дьарыкты сылдьабын, оннуттан билигин сотору кэминэн ох истиэххит хаайтардаҕына барыларын. Аха, уонна өссө да кэпсиибин. Өссө даҕаны кэпсиэҥ билигин кэлэр ырыһыппытын ыҥырыахпыт. Аха, хорошо. Аха, билигин буоллаҕына, дьэ Максим Березин эмиэ дьэ кимиэхэ ыҥырыы суругу туттарар эбитий? Бу ырыаһыкка бу ыҥырыы суругу тутар олох дьол кэриэтэ буолар. Дьэрэ Доран Рекордс кэллибит. Маннаттан Байбал Хөбөнөп записана сылдьар Ох, уолаттар олох көмөлөһөччүлэр кэлэн олорун, тураллар. Привет. Аҕам уоттаах хараҕы, аҕам уоттаах хараҕа. Здорово, Байбал! Дьонум-сэргэм ортотугар дрова. Тохтуу түс кырадык. Тохтуу түстүк, тохтуу түс. Блин буоллаана. Хайма. Почтальон Пешкин кэллэ. Эйэхэ, онотон былырыҥҥы кыайыылаах буоларыҥ быһыытынан, онно өссө төгүл эҕэрдэлибит. Үрдэлгэ киирбиккинэн эҕэрдэ! Эмиэ киирдим дуо? 4 января. Бу финал да? Финал ити. Быйыл финалга сразу киирэн. Оттон съемкабыт уон түскэ хаһыскары буолар да? Оччоҕуна. Өрөбүлгэ кэлэҕин. Ээ да? Эҕэрдэлиибит. Махтал! Ырыаларгар махтанабыт. Өсөкө диэри. Өсөкө диэри. Республикатын үтүөлээх артыыһа Байбал Сэмэнэби үөрэ-көтө көрсөбүт. Киниэнэ барыта былаан хаһыс чыһылаҕа буоларый уонна съемка хаһан буоларый диэн наһаа үчүгдүк хэп оттон киһи ыытан оттон бэлэмнэнэр бөҕө буоллаа дии. Оттон күндү доҕоттор бу Байбал Сэмэнэп ханнык ырыата киирдэ диирэй буоллаххытына эһиги күндү истээччилэрбит олус элбэхтэ сакаастаан истэр ырыаҕыт Аҕам алгыс ырыата. Михаил Сэмэнэп тыллара, Байбал Хэмэнэп бэйэтин мелодията, Дмитрий Готовцев аранжировката, Доран Рекорд студия устуута уонна оҥоруута. Аҕа туһунан Байбален номнуо икки сырыаҕын таһаарбыт. Ыыспап буоллахпына. Ити туох ханааттан эбэтэр итинник кэлэн хаалар. Аҕа туһунан ырыа аҕыйах диэн ханааттан уонна уопсайынан туоҕа. Аҕаны өрө тутуохха наада диэн. Хайдах эрэ туох баар кэллэ уонна оттон үчүгэй хоһоон көстөн иһэр. Ол музыка тахсар буолла үчүгэй хоһооҥҥо. Ол иһин оттон итинэн бүтэрин булуттум. Үс аҕа туһунан кэллэҕинэ туох куһаҕан буолуоҕай кэтэһии түмүк буоллаа дии. Ээ, бу ити үс үс аҕа туһунан ырыалаахпын. Ээ, үһүс үһүнэ битти. Үс үһүс ити биирим буолан Луковцев Кешаллыр. Аха. Ким Ольга Энсен тыллары. Ээ, оннук эбит. Онон дьэ үһүс ырыата буолла, онтон бу иккис ырыата буолла дии бэйэтэ толорор. Ол иһин аҕа туһунан ырыанан тохтуубун диэт, онон күндү көрөөччүлэрбит дьэ бу сотору кэминэн дьэ кинилэр ырыаларын истиэххит көрүөххүт. Өссө даҕаны сэһэргэһэрбит олус элбэх. Эһи манна биһиэхэ WhatsApp-ка илдьиттэргитин ыытыҥ, манна аллараатыгар маннык таххан иһиэҕэ барыта ааккытын хоруйан туох баар интэриэһиргиир ыйытыыларгытын суруйаҥҥыт Ыыттаххытына, онтон биһиги ырыаһыттарбыт эһиэхэ анаан-минээн хоруйдуохтара. Билигин, күндү доҕоттор, биһиги кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт, ыйытыыларгытын ыыта туруҥ, олор ыйытыаҕым. Үтүө киэһэннэр өссө биирдэ дьэ биһи манна сэһэргэһии бөҕөтө буола олоробут. Билигин оттон иккис түһүмэхпитигэр ырыаларбытын истиэхпит уонна көрүөхпүт. Бастаан оттон биһиги Святослав Эверестовтан хаҕалыыбыт. Ырыаҥ туһунан баһаас историятыттан кэпсээрэ. Хайдах арыллыбытай, ким айбытай, туох ыаллаах? Оттон ырыа бу ырыаны буллар аммаҥнай миэхэ мичиллэй Михаил Алексеев Мичиллэй диэн ыллыыр уолбар бэккэ ырыаны суруйар. Ону ыһыах аҕана иһитинэрбитэ, маннык ырыалардаахпын эйиэхэ бассыах баҕайы диэбитэ. Но тута истэм амын сөбүлээбит, сөбүлүү иһитаам дии. Ну ол ырыа бастаан кэлэригэр буллана припев, ону куплетера бар ити. Онтон кэнники билбитим булана сиэйи уолун хоһоон эбит. Отоо хоһоону иһин өр оҥоһуллан оҥоһуллан дьэ бу балаҕан ыйыгар биирдэ ситэн-хотон ситэн-хотон тахсыбыта. Сэбдьан он билигин Сиэйэ уолун тылларыгар ырыаны истэбит күндү доҕоттор уонна Михаил Алексеев Мичиллэй мелодията. Иккиэн хунтаардар эбит, батта хунтаардар ырыалара буолбут эбит. Алексей Батюшкин аранжировката, Доран Рекорд студия устуута. Онон дьэ билигин күндү доҕоттор Святослав Эверестов Ама мин. Ама мин көрүөм суоҕа дуо Минньигэс мичээрэ мичилийэрин Ама мин таптыам суоҕа дуо Имигэс имэҥнээх бэйэтин Ама мин абылыам суоҕа дуу Аттах тылыйа тэммин Ама мини кууһуом суоҕа дуу Чорооннук кэрэтиин Ама мини сөтүөлэтиэм суоҕа дуо Истиҥи тапталыга Ама мини көтүтүөм суоҕа дуо Кыйырах сулуска. кини сөбүлүө суоҕа дуо Эр хоһунну эрэллээх эрэлибин Ама кини көрүө суоҕа дуо Эрэтэн эридийбити бэйэбин Ама мин абылыам суоҕа дуу Аптах тылы этэммин Ама мини кууһуом суоҕа дуу Чоронну кэрэтиин Ама мин сөтүөлэтиэм суоҕа дуо Истиҥи тапталыга Ама мини көтүтүөм суоҕа дуо Кыйрах сулуска Ама кини таптыа суоҕа дуо Харыстыыр көмүс күрүм айгыбын Ама кини миигин ититиэ дуо Ураты иэйиилээх тапталыбын Ама мин абылым суоҕа дуу Ама мин абылым суоҕа дуу Аттаах тыл этэммин Ама мин кууһуом суоҕа дуу Дьоронну кэрэтиин Ама мин сөтүөлэтиэм суоҕа дуо Истиҥи тапталыга Ама мин көтүтүөм суоҕа дуу Кыйран сулуска Ама мин абылым суоҕа дуу Аттаах тылы этэммин Ама мин кууһуом суоҕа дуу Чоронну кэрэтиин Ама мин сөтүөлэтиэм суоҕа дуо Истиҥи тапталыга Ама мини көтүтүөм суоҕа дуу Кыйарах сулуска Браво! Святослав Эверестов Ама мин диэн ааттаах ырыатын иһиттибит баһаалыста киирэҥҥин олор. Бырыанаттан күндү доҕоттор ырыалары биһиги кэһиэхэ көрдөрөрбүтүгэр караоке курдук таһааран иһэбит. Ити эһиэхэ тэбис-тэҥҥэ ыллаһа олороргут курдук. Онон өрөбүл күн хайда эрэ киһи арыы чэпчиэхтээх, хайда эрэ һуу дьэ нэдиэлэ бүттэ диэн тэбис-тэҥҥэ ыллаһан дьиэҕитигэр үҥкүүлээн да ыллаххытына туга кэлиэҕэй. Сөп. Дьэ ото билигин биһиги иккис ырыабытын биллэриэхпит. Киджа ханнык ырыата киирдэ диир эбит буоллаххытына, Киджа ырыата Сырдыкпын диэн ааттаах ырыата киирдэ сөп. Бу ырыа туһунан оттон бастаан кэпсиигин. Бэйэҥ тылларыҥ уонна мелодияҥ эбит Андрей Федоров тэтим аранжировката. Опсайынан эн ырыаларыҥ барыта бэйэҥ кэннэрэ буолар да? Хайдах? Ырыаларым бэйэм кэннэрэ. Бу Андрей тэтим аранжировкатын оҥорбута. Бырыам кэргэммэр анаан. Онуттан Тутатына дьон хөбүлээтэ. Махтанан. Кэргэммэр махтанан. Онто арай эйиэхэ була Инна Донская боруобуна тыллара, мелодиялара хоруйар кыыс ор эйиэхэ наһаа үчүгэй бердаҕына ыллыыгын да хоох олох хайаан да бэйэҥ айбыккын Хоох, хоох ыллыахпын хэп. То ыллыахпын, ыллыым ба. Оннук ырыалардааххын атын дьон тылларыгар мелодията. Биир ырыалаахпын. Ханнык? Икки ырыалаахпын. Оннук биирим буоллаҕына аар саха, Аха, онно оттон ол аҥаарыгар дылы ол аҥаара бэйэм хоһоонум. Уонна буоллана Сайа хоһоонугар били. Аа, өйдөөтүм. Аха, аттаах торҕоон диэн. Сайа. Хоһооно киирэригин киирэн ылар этэ дии. Аха, бээтин кыттара иккен оҥорбуппут. Онон дьэ күндү доҕоттор, билигин киджа толоруутугар сырдыкпын диэн ааттаах ырыаны көрүөхайыҥ уонна истиэхэйиҥ. Тэҥҥэ ыллаһа олоруҥ. Сырдыкпын киджа, киджа тыллара уонна мелодията. Таҥараны үөрдэммин Кимҥэ хайда үтүө Холоруктур майгыбын сымнатагын сыллаҥы Ойоҕоспуттан кууһан умуннараҕын хомолтобун Түөспэр сытаҥҥынан уоскутаҕын долгуйарбын Махтанабын хайдах баарбынан ылыммыкка Уол оҕото киирэн тахсан киирсэн хапсан мунан тэлэйин Сылдьыбыта бүттүн айыгын аракатай Аннигин амтатын сыластык сэтаҥҥэ Көрбилигэ дьол хайдах үүнэрий Киджа толорутугар биһирыаны иһиттибит, сырдыкпын диэн футболкатыгар кытта не хуруктааҕа бит. Ыллыы сылдьар эбит уонна сырдыкпын диэн. Бу оҕом уруһуйа. Ээ, наһаа үчүгэй диэн. Манна булан наһаа элбэх ыйытыылар киирэллэр эбит, олортон биирдэстэрэ буоллаҕына Дайаананы интириэһиргээбиттэр, хантан төрүттээх кыһыы диэбиттэр. Мэҥэ Хаҥалас Төҥүлүттэн төрүттээхпин. Тоттумулга төрөөбүтүм эрээри оҕо сааһым Төҥүлү ааспыта. Ээ, Уонна була манна ыйытыы баар, һээп ону биэрэрим дуһуоҕа духаддара. Чэ биэриэм. Ырыаһыттарбыт барыыран да хаалбыттар диэбиттэр. Бу тугар иһэллэр ду хайдах ду барыыран хаалбыттар диэбиттэр. Особо киджа диэбиттэр уонна уруйбуттар. Аһаам дьарым спорт өттүтүгэр хайдаҕый диэбиттэр. Хайдах ыраллары, артыыстар бээлэрин хайдах көрүнэллэрий диэн оттон хаха хирин олохтоохторун аһаа интириэһиргииллэр эбит. Бастатан туран буоллаҕына кыдьык чөл олох уонна буолан эрдэ туйуу эрдэ туруу сүүрүү көтүү уонна таптал доҕоттор. Мин эйигин хайдах эрэ итэҕэйбэппин де. Киэһэ 9 чааска киджау тыыһатара буолуйун Э, Дутуйабын, 10 чааска утуйабын, хайдара. Аха. 10 чааска утуйаҕын уонна хаска тураҕыный? 10 чааска утуйабын, хассырдарды турабын, батта хаска турабынан турабын. Аха, онто байбо хеменеп манна туох диэн. Дьон наһаанньык боростой ыйытыылары эмиэ билиэн баҕарар куруук биле ырыаҕын индиан буолбакка бу байбо хеменеп режима хайдаҕай? Киэһэ хаска утуйары уонна хаска хасырда хаска турары? Хаккаммын. Аха. Түүн хойут обаутуйабын бииргэ уон уһуктабын булгуччу тураммын аһыыбын э Түүннэри да. Ити баар диэн. Итини ити ким да билбэтэ буолуо. Вот хойут утуйабын гынан баран үлэбэр тоҕуска турабын. Хаска да утуй хим биир тоҕуска турабын. Хим биир аҕыс аҕаһыктайын уусуктан. Уонна күн этэ Этет. Аһылык. Аһылыккытын көрүнүҥ. Оннук. Түүн туран аһаама. Уонна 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 бүттэ. Уонна дьарык. Баранан хайдах бэҕэтэр көҥүл Аха, эһи туох диигитий маныаха? Мин сүүрүүнэн. Сүүрэҕин. Мин сүүрэбин онно аһылыкпын былаанаттан күннээҕи норматтан тахабакка буолааты, онно барытын хиибин. Ол аччыктаабаппын. Самое главное аччыктыахтааххын. Наоборот, тоттон. Ото хиэххэ хөп Просто наха аччыктаан били ыраһатыыллар ди дьоннор һэ. Оннук гыннаха киһи наоборот түргэнник сырывайсы гынар, баттахтара түһэр буолар, там кожалара Олата биһи көрөөччүлэр битер уонна истээччилэр битер этэбит. Туга хыргытын аһаан кынан баран аһара киһи били кып-кыратык диэн да. То меру. Утуйарын хаана эрдэ оҕус аһыыгын булла Бу олох утуйары сытаммын химинэн биһим бистахпына холор мин хатаан түйбаппын даҕаны диэбит. Сөп өссө даҕаны интириэһинэй ыйытыыларга биһиги хоруйу хайаан даҕаны булуохпут билигин угуйукка барыахха. Онон дьоттон халгы биһиги кэпсэтиэхпит, билигин буоллаҕына иккис түһүмэхпитигэр ырыаһыттарбыт салгыы ырыаларын истиэхпит. Олохтоох бириэмэ оруобуна сэттэ аҥаар чаас буолла. Дьокуускай куоракка Саха национальнай көдүрэтинэр компанияҕа Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ эфирэ буола турар. Бу билигин быһа эпииринэн эһиги барытын көрө, истэ, сэҥээрэ олороҕут. Манна олус элбэх ыйытыылар киирэллэр. Һэ, бары ыйытыыларбытыгар маннык диэбиттэр. Святослав Эверестов стилэ олох уларыйан хаалбыт диэбит ыйыппыттар. Аха, дьэрэ, стилгин уларыппыт үһүгүн баттаххын эппиттэр быһалаахта. Бу бэйэҥ баттаҕыҥ дуу, эриттердиҥ диэн ыйыппыттар отто быһа бааччы. Бэм, дигинен бэм баттаҕым. Оттон инне ким флойка тәте? Бааран Хо, бэм баттаҕым. Аҕам буллаана олох куудура кини. Олох куудура аҕам. Ете, онтон бэриллибит. Аха, э аҕам өттүнэн бары куудуралар. Мин инники буллаана баттахмын хаһан уну куһата иликпитим. Бу бастакы уһатааным булар. Бу бастакы уһатаһым бар, те почти уну куудуратын билер этим дигинен. Хорого көнө хорого оннук туотун. Бу дигинен эми үөһэттер куудура. Ол аата эн урут наар кылгас гынан кырыттара хартаан ол иһин куудуран көстүбэт билигин уһаппыккар таххар. Баттахпын уһаппыппар дьэ көстөн кэллэ. Чэ, билигин биһиги Инна Донская ырыатын истиэхпитин иннинэ пожалуйста кэпсээр өбүгэ хомуһа диэн ырыаҕын. Бу өбүгэ хомуһа булла хоһооно, харыйалаах уолун киэнэ хоһооно. Ыраатта буллаана бу хомус биһиэхэ түмэлэ бар дьи. Ол олор буллаана туох ыппыттарда конкурс, хоһоон конкурса һэ. Хомуска анаммыт хоһооннору ол онно 2019 сыллаахха хоруйбут эбит. Аха, не диэбитэ. Коля онна ол онтуотун буллаача киириэ дуу, кииримиэ дуу диэн дьыбыт этэ. Миэхэ буллаан онтон Николайга тухтаахпын Розалиналаах саха мин били үрдэлгэ кыайа дьыбыттара дикиндер этэн ол хырынан эн суоххар. Аха. Эмиэ кини хоһооно тиһэ. Ону миэхэ хомуурунньуйун бэлэхтээбитэ. Ону би музым киирээри гыннаан олорон та кинигэ хоһоонноох кинигэлэри ааҕабын. Тойбар ол түбэһэ биэрэн бараммын. Тутатына мелодия киирэр. Билигин тутатынаттан ыллатыахха истэх суохпутун баҕарабыт түргэн үлүгэрдик өбүгэ хомуһа харыйалаах улатыллара уонна Инна Донская бэйэтин мелодията. Көрүөххэ истиэххэ. Хомустан кутуллар дорҕоҥҥо истэбин омугум саҥатын ханна да буолларбын оччоҕо билэбин мин дьиҥнээх сахабын хорсуннук хотойдуу көтөрү кынаппын өрө сапсынабын хомойум хоргутум сүтэри хомуһум охсуллан ылланна чуҥкунур чуҥкунур доргутан уһугунна мин абым хомуһам чуҥкуйбут үс куппут долгутан долунна дьүһүйэр алыптаах тойугам Харахтан көрбөтөх өбүгэм Харайан халлар бүтүгэһин Харыстыр хомуспун ыламмын Харынах тыастары таһардым Айылҕам кэпсэтэр торҕонун Аан бастаан өйдөөбүт курдукпун Үрдүккэ күөрэйэн тахсаммын Хомуһум охсуллан ылланна Чуҥкунур, чуҥкунур Доргутан уһугунна мин абым Хомуһам Чуҥкуйбут үс куппун Долгутан толунна Дьүһүйэр. Инна Донская Даяна олус үчүгэй ырыатын биһиги истибит, ото биһиги истээччилэрбит бу ырыаны эмиэ наһаа сөбүлээннэр олус элбэхтэ хакастааннар истэллэр. Манна буоллаҕына ыйыталлар Инна хаһан эбит маннык санаатыгар киирбитэ ду кини эмиэ ырыаһыт буоллаҕа дии кимиэхэ эрэ ырыатын биэрэн баран оо чытаах себе бу ырыаны ыллаабаккабын баҕар атыннык көтүтүөтүм этим диэн инник санаа биирдэ эмит чиэһинэ киирэн ылбыта ду Биирдэ эмит чиэһинэ киирэн ылбыта. Ылбыта да? Биирдэ эмит киирэн ылбыта. Токаттан тоже биирдим да биирдээм Диэн туох диэммин хайыахпыный. Хады шырыаны биэрбитэ эппин. Бу ону мен мен холобура бэйэм атыннык көрбүт буохпа ол киһи атыннык ыллыахтаах киһи атыннык көрбүт буолан сөп бо. Ону уже ырыаны биэрдин эрэ кини бэйэтин тугунан ыллыахтаах дууһатыгар хайдаһытарынан. Эһи ким биир күн төрөөбүт күннээҕи китти? Биир күн төрөөбүт күннээхпит. Ровно тоҕус сыл кыра. Тоҕус сыл кыра диэ. Аха, сеп. Оттон билигин биһиги дьэ Байбал хэмэнэ би дьон бөҕөтөттө кэтэһэн олорор буолуохтаах. Манна барта гостуруол айдааны батта. Билиэт тиийбэтэх дииллэр, билиэт ылыахха хөптуо дииллэр де манна бары ону эрэ ыйыппыттар. Бакаһан бараары сыдьаҕыный? Хүрбэһис дьыалаҕа айанным. Тиэмэ хономор хүрбэ биирискэ бастакы концерт үөһэ Бүлүү. Онно ба төрдүс кэнсиэрин оҥорор дуо инде маны барыта оны эрэ ыйыталлар эбит. Хаамай кинилэргэ билигин ол наада эбит сэ. Аха, ону эбии билеттер таххаллар игин да. Эбии билеттер билет барыта бар. Наадыйар ки. Хин тиксиэхтэрин хөп. Тиксиэхтэрин сөп. Устуул олоппос ууруохтарын. Бар бар. Ханна ханна хаджаҕыный? Хүрбэ биирис Үөһэ Бүлүү, хүрбэ иккис Ньурба, хүрбэ үс Сунтаар, сүрбэ төрдүс Бүлүү. Аха. Акааннук. Бу манна куоракка оҥорбут кэнсиэрин курдук. Ол концерим. Барыта урукку ырыаларынан. Онтон оннук ол программа. Ол программа. О дьон аха чөйөбүт дьон оттон билигин кэтэһэ сылдьар буолуохтаахтар. Себ отто билигин биһиги ырыабытын истиэххэйиҥ. Аҕам алгыс ырыата. Байбал Сэмэнэп толоруутугар Михаил Сэмэнэп тыллара, Байбал Сэмэнэп мелодията, уонна Дмитрий Готовцев аранжировката, Доран Рекорд студия устуута уонна оҥоруута. Бука бары аҕаларга эһиэхэ ананар. Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Байбал Сэмэнэп. Хайдара сыыһа-халты туттумахтан ыллахпына Тоҕо эрэ сиирэ-халты үктэммэхтиир буоллахпына Хантан эрэ киэҥ халлаантан хатыылаахтык көрөр курдук Аҕам уоттаах хараҕы аҕам уоттаах хараҕа Дьонум-сэргэм ортотугар дьоһуннаахтык сырыттарбын Дойдум аттаах салгынынан дуоһуйардыы тыыннарбын Кэтиир курдук үөһэттэн киччимник мичилийэр Аҕам үөрбүт мөссүөнэ, аҕам үөрбүт мөссүөнэ. Аҕам үөрбүт мөссүөнэ. Аҕам үөрбүт мөссүөнэ. Үлэ-хамнас Үлэ-хамнас үөрүү-көтүү үлүмнэһэр күннэригэр Сырыы-айан киирии-тахсыы табыллар кэмнэригэр Арчылыырга дылыйа бэрт аттыбар сылдьан эрэр Аҕам алгыс ырыата аҕам алгыс ырыата Арчылыырга дылыйа бэрт аттыбар. сылдьан эрэ Аҕам алгыс ырыата Аҕам алгыс ырыата Аҕам алгыс ырыата Байбал Сэмэнэп ытыспыт тыһа олус үчүгэй аҕаларга аналлаах аҕа туһунан ырыаны иһиттибит. Онтон бу ырыа билигин биһиги көрөөччүлэрбитигэр уонна көрөөччүлэрбитигэр бэлэх быһыытынан таҕыста. Манна оттон илдьиттэри ааҕабын астык да ырыаһыттар киджа сатал олохтоохторугар оҕолоругар үлэ бөҕөтүн ыыттыҥ. Чахчы даҕаны дьиэ кэргэн уонна оҕо саас сылларын биллэрдиҥ махтал диэбиттэр. Хаталга үлэ бөҕөтүн ыыппыккын. Атын Хаталга кэргэммин кытта биһиги били оҕолорго диэн анаан тохтор оҥорор быраһынтарыта ыыппыт хайын. Хайын уонна Мата хаталларга махтаналын хаталга олорор дьоҥҥо мин хаталга олоро сылдьыбытым. Ол олоро сылдьан бараларыгар оннук бырааһынньык курдук оҕолорго Оҕолорго оҥоро сылдьыбытым аха. Ээ, ону бу сылдьыбыттар быһылаах наһаа үчүгдүк махтананнар хоруйбуттар. Аха, Байбал таптал махтал диэбиттэр манна һэ. Наһаа да үчүгэйдик ыллыыллар диэбиттэр. Кэнсиэк хаһан буоларый диэн ыйыппыттар. Кэнсиэккэ билиэт тахха илик доҕоттор манна ыйыталлар. Тохсунньу төрдүс күнүгэр буолар. Байбал Хэмэнэп Ленскэйгэ тоҕо кэлбэтий диэбиттэр. Наар ырыһыттар сылдьар сирдэригэр сылдьаллар диэбит суруйаллар. Антон бириэмэбит суоҕун Ленскэй хака наһаа элбэҕэ суох. Буолуо диэммин. Улустары кэрийэ барбаппын мин. Мирнэйгэ Ленскэйгэ сылдьыбытым була Мирнэйгэ эмиэ сылдьыам ону бириэмэм суох. Аа, ол иһин Бириэмэбит ыгым баҕайа. Чугастыы. Ол иһин онон күндү доҕоттор хомойбоппут. Эһиги ол оннутугар манна күөх экранынан эһиги сөбүлүүр ырыһыккытын көрөргүт мин ханыахпар эмиэ олус диэн үчүгэй буолар. Сөп, өссө буоллаҕына манна баран иһиэххэ манна өссө арыйан биэрэр. Көмөлөһөбүн. Көмөлөс. Тугар диэбиттэр дии. Кыджа Чурапчыга хаһан кэлэр диэбиттэр. Чурапчыга тиийиэҕим. Билигин оттон бу продюсерскай центрбын үлэлэтэ сылдьабын. Оҕолорго ырыа онно арба Чурапчы уола бар. Миэхэ Чурапчыттан иккилэр даже. Мылаһатыр истиэххит ылары. Ырыаларын бэлэмнии сылдьабыт. Сотору тахсыахтара. Махтал. Сөп, билигин буоллаҕына күндү доҕоттор, биһиэхэ клиптэр эмиэ бааллар, ону сотору кэминэн көрүөхпүт. Тохтобулга барабыт. Сахалыы ырыаны сэҥээрээччилэр эһиэхэ өссө биирдэ бука барыгытыгар эҕэрдэ буоллун, Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ буола турар. Онуоха биһиэхэ бу ырыаларга клип күрэҕэ диэн эмиэ баар. Онон дьэ ырыаһыттар клиптаргытын олох күүскэ устан иһиҥ уонна биһиги Саха национальнай көрдөрүһүнэр компаниябытыгар аҕалыҥ, биһи ону сотору-соторуттан көрөөччүлэргэ, кинилэр сыанабылларыгар биэрдигит даҕаны көрдөрөн иһэбит. Онуоха бу бүгүҥҥү клибы кэпсиир буоллахха, бу клип ханнык баарар ырыаны клип ис хоһоонун байытар уонна киэргэтэр. Быйылгы үрдэлгэ 2024 сыллаахха биһи каналбытыгар тахсыбыт клиптары көрдөрөбүт сөп. Билигин көрүөхтээх клиппыт ырыата Үрдэл финалиһа аан бастакы түһүмэххэ көстүбүтэ. Толорооччута бастакы биэрибитигэр ыалдьыттаабыта. Бүгүн Оргууй аҕай диэн ырыа клибын көрүөхпүт. Ол клибин эһи көрбүккүт туһуохту. Онтон бу клибы оҥорбут Иван Семенов биһиэхэ кэлэн олорор. Ытыспыт тыаһа Иван эҕэрдэлиибит. Олус талааннаах биһиэхэ ыалдьыппыт кэлэн олороруттан биһиги эмиэ наһаа үөрэбит уонна астынабыт. Дьэ онуттан бу клип туһунан баһаалыста кэпсээрэ. Дьэ хайдах ким идеята хайдах оҥоһуллан таҕыста? Үтүө кэһинэн бу клибы буллаҕына биһиги былырыын хаалаабыт кыһын эмиэ. Баччаларга. Толкуйуттан кыһын истибиппит араха тохсунньуга баһылаата. Тохсунньу, олунньу кирдигэр толкуйдаан бараммыттан осаны устуохха таһаарыахха ханнары хайдар хардытыаххына былааннаан таһаарбыппыт. Оттон раз сценарий хоруйан, толкуйдаан наһаа кэҥэппэккэ эрэ маннык наһаа сложнай буолбатын диэн да те квартал турда кэстэммит онно устубуппут Онон бара биир сюжеттаах буолуохтааҕа ол сюжетын оҥорорбутугар оттон эмиэ задание биэрбитэ аман Тылларын эрэ токуйдаабытым бу вот паар булуохтаатын локациябыт уже биллэр булаады вот көс дьоннор кэнсиэр булуохтаах оннотон бу сотору аман бэйэтэ кэнсиэрдиэхтээх дии ол туйугар арааһа хайабы паһалаах кыратык көрүлэмиппит хайдах ту онтон хадара эрдэттэн билбит курдук онну курдук буолан таккыбыта онно бэйэтэ хотургу килип. Туох даҕаны диэн ыарахаппатахпыт. Главное бу бэйэтин аман Анкара вайбын биэрэр диэн. Уонна аха бастакы клиба буллаа Хайдах киһитин көрдөрөр курдук да. Ну ырыа бэйэтэ бэйэтэ бэйэтинэн даҕаны биликкана тыыр тыыннаах да. Дьон иһиттэ даҕаны бара хөбүлүүллэр. Онтон клип баар буолуохтаах этэ диэн толкуйдаабыт. Тун чө баадык просто баадык мустаммыт культура колледжын оҕолорун кытта бу үһүс төрдүс курсун оҕолоро миэхэ көмөлөспүттэрэ. Онно Аман бэйэтин командата көмөлөспүтэ. Онно культура колледжа бэйэтэ өйөөбүтэ, бэйэтэ культура колледжыттан мин бэйэм онно үлэлиибин, преподавателлиибин. Вот. Ну курдук оттон түргэн баайдык. Оҕолору буларга, кэпсэтэргэ арыйдаан чэпчэки. Массовка эгин ити барта культура колледжын оҕолоро. Дьэрэ. Билигин буоллаҕына көрөөччүлэр кэтэһэн олорор буолуохтаахтар. Оргуйаҕай, иккиэн эрэ диэн ырыаныттан үгүс дьон билэр буолуохтаах тэҥҥэ ылласпыккыт да буолуо. Ол ырыа клибин эһиги көрбүккүт, көрө иликтэр билигин көрөөрүҥ, онтон эрдэ көрбүттэр өссө көрөҥҥүт астынаарыҥ. Оргууй аҕай. Оргуйаҕай иккиэн эрэй Түҥү куорат устунан сиэттиһин Энилин сылаһа миигин ириэрэй Эн мичээриҥ миэхэ күн кэриэтин Оргуйаҕай иккиэн эрэй Түҥү куорат устунан сиэттиһэн Энилин сылаһа миигин ириэрэй Эн мичээриҥ миэхэ күн кэриэтин Эйигин кытары дьоллонобун мин Сылаас тапталгынан олохпун киэргэтэҕин Мин ырабаҕа санааларбын өрө көтүтэн биэрэҕин Мин хараҥа күннэрбин сырдатаҕын Оргуйаҕай иккиэн эрэ Түҥү куорат устунан сиэттиһэ Энилин сылаһа миигин ириэрэ Эн мичээриҥ миэхэ күн кэриэтэ Үөрдэ тураҕын тапталгын анаҥын аптыгын тулабын ырабын ыламмын Тириэрдэбин истиҥ тылларбын эн биһи сыһаммыт ырыатын Унанын илигэ эрэли бэлэхтигэ Махтанабын эн баргар мин аттыбар Күн кэриэтэ Мунчаарар, санаарҕыыр түгэннэрбэр күн буолан эрэли бэлэхтиигин, хараҥа түүннэргэ ый уота буолан ыллыкпын сырдатаҕын. Дьоллонобун аттыбар бааргар, эйигинниин дьол диэни бу биллим, тапталым. Хаамыахха олох устун Оргууй аҕай. Оргууй аҕай. Наһаа үчүгэй. Ай туох тиһанаатыгыт клибы уонна ырыаны Байбалтан ыйытыахха. Мин туох ити звук үчүгэй баайы. Үчүгэй баа звук булан оҥорбут. Аранжировщик үчүгэй үлэлээбит. Аха. Мин бу туох үчүгэй ба хаҥа хаҥа баҕай звук. Аха. Постоянно туттуллар звук. Итиннэ холобур аранжировщик наһаа үчүгэйдик истэр буоллаҕына, көрөр буоллаҕына итинник. Уонна бу клибин наһаа үчүгэйдик боростуой баата оҥорбуттар эбит. Тута үчүгэй баайы. Боростуой дьонно кииримтиэ буолуохтаах. Хас биирдии Кииримтиэ кадрыгар уустугурдубакка. Уонна ырыата хаҥа эдэр ыччат билигин холобура сөбүлүүр. Бу холобур инник баар буолан иһиэхтээх. Оччону хайдыахпыт бу. Ити курдук хаҥарды таххан хаҥа толкуйдаан ону маны туохтаан иһиэхтэй. На самом деле боростой курдук эрээри там же статики нету дии били барта хамсыы сылдьар били маннык туоҕун хайыр дии. Үчүгэй диибин. Туох аха просто камера маннык холбонон баран биисигге маннык турбат статичный дии. Долгуйуу баар курдук. Или холур иччит бахталпаата холур выделяйдан именно бу кыһы уонна холур Аны көрүү иннитиэр барыта кыргыттар тураллар дьиэн именно кини харананаллы хайа кыысынну баҕары Оннук көстүүтэ шо бадык. Оннук аха. Отон киджа манна туох тиһаны. Мин боллаана бастатан туран ырытыгар киирэр боллохпуна мин ырытын истээт төһөбүлээбитим мин өссө аан бастакы дьоннортон истибитим. Ырыа таххалигина истибитим битирэни уонна эппитим киниэхэ хит диэбитим таһаар хит диэбитим онтон була таһаарбыта онно аҕай хонон баран миэхэ эппитэ ырыам буппата дии диэбитэ ону мин турбутум гримерныга турарым кэтэс диэбитим бым онтон клибыгар киирэр буоллахпына мин банны билэбин Кини үлэлээбит буоллаҕына, это мин көрдүм үчүгэй баай уонна аныгы баай уонна сибиэһэй баай. Уонна кини үлэлээбит буолаана хаачыстыбаҕа диэн Оннук, аха, кини ис сүрэҕиттэн диэн. Аха. Махтанабыт эйиэхэ, наһаа үчүгэй клиби оҥорбуккун. Барата туоҕар хаҥа баай. Оннук. Үчүгэй баай. Аха. Ытыспыт тыһыны бааҥҥа сөбэлэхтиэхэйин көрөөччүлэрбитин кытары тэҥҥэ. Кэлбиккэр наһаа үөрдэ. Ай олох наҕараадара туттарбат. Урут-уруга оҕом буолла бу. Үчүгэй кэрдэҕиттэн билэбин. Оннук. Аны туран манна ыйыппыттар, эмиэ Байбал эмиэ гастролун туга эбит. Дойдутугар тыымпыга кэлэр диэн баар, ол хымыйа хурах ту дьиҥнээх ту официально биллэрдин. Ол баҕас биллэр буолла. Ону ким ити тыымпылар ыйыппатылар ини атыттар буолу. Бороҕоттор, мукучулар, хампалар ини ыйытыахтарын сөп. Онтон тыымпыга кэлэрин биллэр, чуолкай. Мана Айыны? Байбал бээтин ырыатыларыгар тоҕо конкурс оҥорботуй диэбиттэр. Оҥоруоҕум хаһан эрэ. Пока биллибэт. Биирдэ да оҥоро илик эбит диэннэр манна. Уоҕа. Инник идея искэр баар да Бар, бар. Баар да. Инна наһаа да үчүгэйдик ыллыыр, элбэх ырыһыттарга мелодия айан биэрэр талааннаах кыыс, амарах таһанаалаах диэбиттэр. Спасибо, Наһаа үчүгэй. Уонна бу маны эмиэ хайара Аха. Дорооболоруҥ бу гастролга кэлэллэр да киджа хунтаарга ин тоҕо кэлбэтий диэбиттэр. Тиийэҕим билигин буоллаана бокуойум хуоҕа ти продюсерскай центрарнаммын күнү быһа онно сылдьабын. Хасса даттан кэһэҥҥэ дылы. Ол иһин бакаан тиийэҕим. Бэлэмнээтим да тиийэм. Святослава күнү быһа истэ олоруохпутун баҕарабыт диэбиттэр. Концера хаһан буоларый дииллэр. Дэрэ? Дьэ. Күнү быһа истэхтэрин баҕараллар эбит. Билигин буллаҕына мин Материал урут ыллыан бараммын Уһута хабытым дии. Билигин буллаҕына өссө хаҥаттаан бэйэбин көрөн туспатык оҥороммун икки сылынан мин хитэн хотоммун оҥоруом диэн Ити биир ыллаҕын баһаста бастыгытын ыллаан иһитиннэрэҕин аналбар диэн долгуйаахтарбын сычары. Долгуйаахтарбын саныырбын ыйдаҥа сырдыга тиэрдиэҕэм эйигин олустук таптыырбын Сиккэрэ тыл сипсийэн ааһыаҕа Сүрэхпэр мэлдьитинэн барыҥгын Чаҕылхай саас күн санатта Дууһалын долгуйа күүтэрбин санатым Маҥнайгы ньургуһун Тэҥэ аллаһыахха Истиду мин ырам тылларын Эйигин олустук таптыырбын Истиду сүрэҕин иһиттин Сып-сылаас татнарын тылларыбын Саҥа күнүнэрин кэтэһэн Сорох түүн утуйбат буоларыбын Да, итиэнирин да. Да, дьэ көрүстүбүттэ. Киһи бартын дии. Билбэттэр эбит да. Мин буллан итирен истибитим, оҕо хаджарын истибитим. Уонна туохха турар табытта. На репите. На репите турар табытта. О, дороба. Кэнсиэргэ диэтэ хамыандык. Байбал дороба. Байбал эмит. Ар олох бүгүн арыйы киһитэ буолла дьэ. Барыгыттан кэпсэтэн баранна. Аха. Сеп, дьэ ити курдук оттон бүгүн наһаа үчүгэй ырыаһыттар кэлбиттэр диэтилэр. Кэлэн ыалдьытаабыккытыгар махтанабын. Онутан үрдэли эһиги ылаҕыт. Наһаа үчүгэй бытта дим. Онутан кэлэр эфиргэ күндү көрөөччүлэрбит бу курдук эмиэ истээччилэрбитин кытары көрсүөхпүт. Бу курдук айа тута сылдьыҥ. Эһини көрөөччүлэргит, истээччилэргит наһаа сөбүлүүллэр эбит. Бу курдук өрүү үрдэлгэ тахсыҥ диибит. Онно истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит эһиги эмиэ дьоллоох буолуҥ, доруобай буолуҥ, харыстана сылдьыҥ, олох ыалдьымаҥ, настроениелаах буолуҥ. Көрсүөххэ диэри! Көрсүөххэ диэри!